Inag bagong tugon itinatao ko sa indot, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indot. Si Jesus nagkagurangnan, naghanaw kan sa indang mga bitis, asin nagsabi sa inda, ining halimbawa itinatao ko sa indot. Bagong tugon itinatao ko sa indot, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indot. Kakurangan mahanaw kan sa muyang mga bitis, si Jesus nagsimbag sa hinda, kung dai ka magpahanaw sa ko, dai ka angay sa sako. Bagong tugon itinatao ko sa indot, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indot. Kung ako sa indong maestro, naghanaw kan sa indong mga bitis, kamo man dapat magpahanaw-hanawan, nganing maaraman ing gabos, kamo disipulos ko. Tugon itinatao ko sa indot, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indot. Tugon itinatao ko sa indot, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa bagong tugon itinatao ko sa indot, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indot. Si Jesus nagkagurangnan, naghanaw kan sa indang mga. Ngunyan po, Huwebes Santo, kanhuring pamanggi nin kagurangnan. Ang tema, magkaminuot-muotan kamo.
Anhuring pamanggi kan sa tuyang kagurangnan, sarong pagpreparar, asin sarong pag-antisipar, kan maabot na pagsakit niya. An Eucharistia na itinausatuya kan banggi na siya pinagpasaluiban, simbolo o sakramento kan pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Sa pagsilibrar niya kan Pasko kan mga Hudiyo, tinawan niya ini nin bagong kahulugan. Puon ngun yan, siya ang korderong iaatang. Ang kordero na nagpapara kan kasalan kan kinaban. Ini ang sakuyang hawak. Ini ang sakuyang dugo. Si Kristo na satong Pasko inatang. Ang Eucharistia na inaapod niya tong agape, sarong bangkete nin pagkamuot. Sa pagsilibrar kan bangketing ini, kita nakikisumaro bakusa na sa kagurangnan, kundi siring man sa satuyang kapwa miyembro sa hawak ni Kristo. Sa pagtaon niya to kan tanda nin katuninungan, inilugod maging tunay na tanda kan satuyang pagkamuot sa lambang miyembro kan simbahan. Ang Santa Misa niyato ngunyan na pagkahapon pamamayuhan kan satuyang kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos para sa pag-awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa misang ini sa tuyang, rurumdumon ang pagtugdas ning kagurangnan, kan sakramento kan Eucharistia, asin siring man ang sakramento kan pagkapadi na mayong iba, kundi ang sakramento ning paglilingkod. Asin ngunyan man sa tuyang masasaksihan ang paghugas ning bitis bilang pagpahiling sa tuya kang kagurangnan kan sa iyang pagmauot na mag-urog kita sa paglilingkod sa kapwa bilang pagpapahayag asin pagsaksi sa iyang pagkamot. Matugang ako untaan sa tong makasalan, tangani magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katulinungan, sa mga taong marayan mo. Mawili ka, inurok yaw mi, ika pinasambami, ika pinapamuraway ni, ika pinapasalamatan ni, ika ulikan kakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, aleng langit nun, Diyos amang magkakaman, kagurangan aking bugtong Jesucristo, kagurangan na Diyos, kodero kan Diyos, agikan naman. Ika na nagpapara ka mga kasalan kan pinapan, mayragi kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Ako aan sa mong pakimahirap. Ika na nagtutukaw sa kuho ka naman, mayragi kami. Kasanaan banal, kasanaan kanulang,
kasanaan ko kalangkaw. Yesu Kristo kaiba ng Espiritu Santo sa kamuramayan kan sama. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, warasan sa mong nakikisumaro kanurog kabanal na pamanggi, bago nagdusay kan sa diri sa kagadanan, nagwalat sa simbahan, sagkod paman kan bagong sakripisyo, asin bangkete kan sayang pagkamot, tanganing gikan sa urog kadakulang misteryo, magsakdo kami kan kapanoaning pagkamot asin buhay. Uli Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin agahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos agabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po. Kan panahon ni Kristo, ang mga Hudiyo nagsilibrar kan Passover o pag-agi siring sa kinaugalian. Sarong kordero ang binubuno, asin may dakulang pamanggi sa laog kan sa indang paghali sa Ehipto, kung sain sinda nagin uripon. Sagkod mo niyan, ini sa inda pang ginigibo, susog sa tradisyon kan mga Hudiyo. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Nagsabi ang kagurangnan kay Moises, asin Aaron sa daga nin Ehipto. An bulan na ini, magiging nindong puon kan mga bulan, magiging nindong enot na bulan kan taon. Magtaram kamo sa bilog na komunidad nin Israel, naan sabi, sa ikasampulo kan bulan na ini, magkua ang lambang saro nin kordero para sa familia, sarong kordero sa lambang harong. Kun sadit ang familia, para sa sarong kordero, kukuahon kaiyan an kataid, an pinakaharanis sa harong susog sa bilang kan mga tao, susog sa makakan kan lambang saro, pipilion nindo an kordero, kordero na mayunin kadinan lalaki, sang taon dapat igwa kamo. Sa mga karnero o mga kanding, nindo iyan makukua. Sasarayo nindo iyan, sagkod sa ika-14 kaining bulan. Asin bubunoon iyan, kan bilog na katiripunan kan komunidad nin Israel, dapit hapon. Makuasinda nindugo na ilalahid sa duwang hamba, asin sa dintel kan mga harong nakakakanan. Kakakanon ang karne sa bangging iyan, inihaw kaiba ang tinapay na mayong livadora, asin ang mapait na duot, kakakanon iyan. Siring kaini, kakakanon nindo iyan, an habayan na hagkusan an sa indong sandalyas, sa saindong mga bitis, asinan sa indong sugkot, kapot kan sa indong kamot. Kakakanon nindo yan, nin hidali. Pasko ini kan kagurangnan. Maagi ako sa daga nin Ehipto sa bangging iyan. Asin hahampakon ko ang gabos na panganay sa daga nin Ehipto, tawo asin hayop. Sa mga Diyos nin Ehipto, gigibuhon ko ang mga paghukom. Ako ang kagurangnan,
Ang dugo magiginindong tanda sa mga harong kung sa inyaon kamo. Pag mahiling ko ang dugo, lilihisan ko kamo, asin day mangyayari sa Indo, ang pangraot na peste, paghampak ko sa daga nin Ehipto. An aldaw na ini, magiginindong aldaw, nagigirumdumon asin sisilibraron, nindo ini bilang fiesta kan kagurangnan. Sa indong kapag arakian, ipagfiesta nindo ini, pagbuot para sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag sa tuyang aawiton. Sa tuong kalis nin bendisyon, iyon pag-akukan dugo nin kagurangan. Sa tuong kalis nin bendisyon, iyon pag-akukan dugo ano ang ikakabalus ko sa kagurangnan, huli sa gabos niyang karahayan sako. An kopa nin kaligtasan, iiitaas ko, asin an ngaran kan kagurangnan, aapudon ko. Sa tuong kalis nin bendisyon, iwan pag-akukan dugo, mahalaga sa mata kan kagurangnan ang kagadanan kan mga dayupod sa iya. Surugoon mo ako, aki kan lingkod mong babae. Hinubadan mo ang sakong mga bugkos. Sa tuong kalis ng bendisyon, iyon pag-akukan dugo, sa imo idudulot ko ang sakrifisyo nin pasalamat, asin an ngaran kan kagurangnan, aapudon ko. Uutubon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan, sa atubang kan bilog niyang banwaan. Sa tuong kalis nin bendisyon, iyon pag-akukan dugo, sa tuong kalis nin bendisyon, iyon pag-akukan dugo, in Sa lambang selebrasyon kan Eukaristiya, sa tuyang ginigirumdum ang pagkagadanin sa tuyang kagurangnan, ang sa tuyang misteryo paskual, na inatang nin Diyos, tangani na kita iligtas sa kauripnan kan kasaalan. Ang selebrasyon kan Kristiyanong pag-agi, maginlugod sarong paagi nin pasasalamat, asin pag-umaw sa Diyos, na nagligtas kan sa tuyang mga kamagurangan, asin sa tuya man, na hali sa kauripnan nin kasalan, pasiring sa kaligtasan. Himateon niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Taako, inako ko sa kagurangnan, ang mga ipinapaabot ko man sa Indo, na ang kagurangnan na si Jesus, kan banggi na pinapasaluiban, nagkuanin tinapay, pakapasalamat, binaak ito,
asin nagsabi, "Ini ang sakuyang hawak na para sa indo. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako." Siring man ang kalis, pakatapos kan pamanggi na ansabi, "Ang kalis na ini, ang bagong tipan sa sakuyang dugo. Ini paggibuhon nindo sa lambang pagkakanindo kaining tinapay, asin pag-inom kaining kalis. Irurukyaw nindo ang pagkagadan kang kagurangnan, sagod na siya magdatong." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosoki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangan. Bago kan piyesta kan Pasko, aram ni Jesus na uminabot na ang sa iyang oras, na malipat siya sa kinaba na ini pasiring sa Ama. Namutan niya ang mga sadiri niyang nasa kinaban, sagkod sa katapusan, namutan niya sinda. Kan nagpapamanggi, kan ikabugtak na kan Diablo sa puso ni Judas na aki ni Simon Iscariote, na ipasaluyib siya. Aram na ang gabos, itinaosay iya kan Ama sa iyang mga kamot, asin hali sa Diyos siya nagluwas, asin duman sa Diyos mapuli. Nagbuhat siya hali sa lamesa, asin hinuba ang manto. Nagkuha siya nin tuwalya, asin nagtapis. Dangan nagpalis nin tubig sa palanggana, asin nagpuon paghugas kan mga bitis, kan mga disipulos. Pinapahid ang tuwalya na tapis niya, kay nagdulok ki Simon Pedro asin nagsabi ini sa iya, "Kagurangnan, ikamahugas kan sakong mga bitis." Nagsimbag si Jesus, "Ang sakuyang ginigibo, dai mo pa sabot ngunyan. Alagad magigimata ka pakatapos."
Nagsabi sa iya si Pedro, "Day kasagkod no arin man mahugas kan sa kong mga bitis." Nagsimbag sa iya si Jesus, "Kung day ta kahugasan, mayo ka sa kong kahirasan." Nagsabi sa iya si Simon Pedro, "Kagurangnan, bako sanaan sa kong mga bitis, kundi man ang mga kamot sa kapayo." Nagsabi sa iya si Jesus, nakapag pangarigos na, dai nagkakaipo maghugas kan mga bitis, ta siya lubos na malinig. Kamo man malinig na, alagad bako kamo gabos. Aram niya kung sisayan pasaluib sa iya, kaya nagsabi siya, bako kamo gabos, malinig. Kan mahugasan na niya ang sa inyong mga bitis, masulot na ang sa iyong mga gubing, asin makabalik na sa lamesa, nagsabi sa inda, nasasabutan nindo ang sinasabi ko sa indo, kamo nag-aapod sa ko, maestro, asin kagurangnan, asin tama ang sa indong pagsabi, tayan ako. Kaya kung ako naghugas kan sa indong mga bitis, ako nakagurangnan asin maestro, kamo man dapat magpahinaranaw-hanawan kan mga bitis. Halimbawa, an itinao ko sa indo, tanganing kon an ginigibo ko sa indo man nagibuhon. An maray na bareta ni sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos para sa paghinanyog kan humiliya. Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po Huwebes Santo, asin ining aldaw po inaapod taman Monday, Thursday. Tano po ta siring ang tataramon Monday. Bakong pamilyar, pero ang kahulugan po kang Monday sa Latin, mandatum. Bot sabihon, sugo. O kaya sa English, command. Kaya ang aldaw na ini, ang aldaw pong ini ay ang huring personal na pakikiiba o banding ni Jesus sa sayang mga disipulos bago kan sa iyang pagsakit. Asin, nagtao siya sa inda nin mga tugon, mga mahalagang tugon, mga sugo. Enot, sinugo niya ang sayang mga disipulos na maghugas kan bitis. But sabihon maglingkod na may kapakumbabaan sa indang kapwa. Siring man, sinugo ni Jesus ang sayang mga disipulos o pinagtugon na magkaminuruot muutan, siring na siya, siring kung paano siya namuot sa lambang saro. Asin ikatulo, sa iyang minukna ang Eucharistia, asin sinabi niya, gibuhan nindo ini sa pagrumdom sako. Sa pagsugo ning kagurangnan sa mga disipulos, sa iya siyang ipinapadara, nilalahidan kanapakahalagang misyon. Kaya ining aldaw po ni special po sa mga kapadian na iyoan linalauman ng mga manginutan asin mag-arog sa satuyang kagurangnan. Sa bertud po kan satuyang bunyag, gabos kita mga padi, inaapod po yan na common priesthood. Gabos na binunyagan mga padi. Pero igwa pong mga tao na espesyal na pinili ning kagurangnan para sa mahalagang ministeryo ning enot ning paggigiya o leadership
asin ministeryo, tangani na maging presente an kagurangnan sa paagi kan pagselebrar kan Santa Misa. Kaya po, ngunyan na aldaw po, bako lang pagrumdom kan enot na misa, kundi iniman an pagpuon o pagrumdom kan pagmukna ning kagurangnan kan sakramento nin pagkapadi o Holy Order. Dahil pwede pong isuhay ang duwang sakramentong ini. Kung mayo nin padi, mayo po ning Eucharistia. Asin, siyempre, paano kita mababasog sa mga bagay nin sa mahal na Diyos kung mayo nin Eucharistia? Kaya, ini ang aldaw na ini napakahalaga para sa tuya bilang mga Katoliko, nin hulita digdi nakadepender ang sa tuyang buhay. Sabi nga ni kayan, the Eucharist builds the church. Ang Eucharistia ang nagbibilog kang simbahan. Kaya tulupong anibersaryo ang pinagroromdam tango niya na aldaw, anibersaryo kang enot na misa, ikadua, anibersaryo kan pagmukna, kan ministeryo ning pagkabadi, tanganing ipadagos ang presensya ning kagurangnan sa kinaaban. Asin, ikatulo, pag anibersaryo po kang pagmukna kang kagurangnan kan sa iyang bagong tugon. Ang pagkamuot sa kapwa, siring kung paano siya namuot sa satuya. Inot po mapapalapit sa pagmukna kan Eucharistia. Kaya sa duwa pong nangungurog na imahen, sa liturhiya niya tungunyan ang satuyang masasaksihan, inot ang istola. Asin an ikadua, iyo ang tuwalya. Sa Latin po na may kinakantaan choir, servire et amare, to serve and to love. Iyan, duwang iyan, dahil man pwedeng isuhay. Asin, iyang gabos, pinahiling sa tuya ning kagurangnan. Ngunya nabanggi sa tuyang pinagseselebrar ang regalo kan Eucharistia. Totoo kita nagseselebrar kang Eucharistia or aldaw, o para sa iba lambang Domingo, alagad, ngunya na hapon, pinagseselebrar niya to ini bilang regalo nin Diyos sa satuya. Asin ini napapalaog sa konteksto kan pagtao ning kagurangnan kan sa iyang buhay, maski ini na nga nangahulugan sa iyang pagsakit. Sa konteksto kan sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Asin, sabi ko, sa tuya man na sineselebrar ngunyan ang regalo kan ministeryo. Kaya, in a way, ngunyan na aldaw, mati ta ang regalong ini. Asin tinutukdoan kita kung paano man kita makapagbalos, makataunin balos sa kagurangnan, sa iyang karahayan. Kaipuhan lang niya to na urug pang pararumon ang satuyang pagkamot sa Eucharistia. Kung satuyang babalikan ang kapinunan kang Eucharistia, siguro sa pagbasa niya to kang Biblia na hinanyog niya to ang istorya manunungod sa Exodo, ang pagrumdom kung paano ang mga Israelitas pinagligtas ng kagurangnan. Asin, ngunyan sa ikaduwang babasahon, saysayman ni San Pablo ang mananungod sa huring pamanggi. Asin, sa iyang, asin kay San Juan, sa tuya man na hinanyog sabi ka, madamdaming
rurumdom kan huring banggi kaibaan sa iyang mga disipulos. As in, sa Ebanghelyo kung sa tuyang pinaghinanyog, mayo kitang mga tataramon na nadangog na nagsabi si Jesus na itinatao kung an sa kuyang hawak asin dugo asin dahingan iniya banggit ang tataramon na Eucharistia kung sa tuyang hinanyog ang Ebanghelyo. Ini manunungod sa paghugas kan bitis. Ini ang Ebanghelyo para sa aldaw na ini. Mayong binabanggit mapapadapit sa Eucharistia. Maski ang tataramon na Eucharistia, mayong sinasabi. Alagad, bako ini pong inaapod na omission. Igwa po ning istorya sa likod kan paghugas kan bitis. Day niya to siguro na rerealisar na ang paghugas kang bitis, actually, istorya kang Eucharistia. In fact, ini ang nagpapaliwanag kan Eucharistia. What is to be Eucharist? It is to wash each other's feet. Garo ini ang nagko-concretize kang Eucharistia. Day kumpleto ang pagselebrar kang Eucharistia hanggang day po ini mag-abot sa paglilingkod sa konkretong paagi ning kagurangnan. Kaya it's one thing to attend the Mass, but it's another thing to live the Mass by serving and loving other people. Asin ini mahihiling ta sa aktual, asin oral niya itong pagkabuhay. Ano ang epekto kang Eucharistia? Ano ang epekto kang Eucharistia sa tuyang buhay? Mahihiling po niya ito ini sa oral daw, asin aktual niya itong pagkabuhay. Paano ka nakikipagrelasyon sa imong kapwa, sa imong pamilya, sa imong mga katrabaho, sa imong mga kamidbid? Iyan ang minamukot na maabot kang Eucharistia na minukna sa tuya ning kagurangnan. Actually, sa pagselebrar niya to kang Eucharistia, sinasabi kang padi, this is my body. Ini ang sakuyang hawak. Ini ang sakuyang dugo. Gibuha ini sa pagrumdom sa sako. So, sa paghugas kang mga bitis, actually si Jesus nagsasabi, ini ang sakuyang hawak. Habang naghuhugas siya kang bitis, pinagpepresentar niya ang sa iyang bilog na pagkabuhay sa paglilingkod. Ini ang hawak na naglilingkod. Ini ang dugo na handa na magsakripisyo para sa karahayan kan sa iyang namumutan. Kaya siguro dapat na ini mawara sa tuya na every time na nag-attender kita ng Santa Misa, kita nakikisumaro kay Kristo sa pagsabi, ini ang sakuyang hawak. Every time you serve another person, rumdumuntain ning tataramon ni Jesus, ini ang sakuyang hawak. As in, ining hawak andam na baakon. Aram mo po, kung kita nagsiserve, kadako ng mga sakripisyo ang pwedeng mangyari. As in, minsan, yaon dyan si kapagalan, yaon dyan si prostration, minsan, kadakol, halimbawa, ang sarong magurang, yaon ang sa iyang pagmauot na ang sa iyang aki maparahay. Pero, day po, nangyayari, susog sa tuyang kamautan, na ang sa tuyang aki maging marhay. In fact,
minsan ang satuyang mga aki, apisar na ibinuhos mo na ang sa imong bilog na pagkabuhay para sa sainda. And yet, you do not always get what you expect. May mga aki na nagre-rebelde. May mga aki na kulog payo andara sa magurang. May mga aki na nahulog sa bisyo, sa droga. Asin, yaon dyan si gabos na kasalan. Ang magurang, kung siya tunay na mumuot sa iyang aki, anuman ang mangyari, handa siya na isakripisyo ang sa iyang sadiri para sa iyang namumutan. Asin pwede tapay ning extend sa mga, bako lang sa satuyang mga kapamilya, sa mga tao na mauot niya itong maski daay mo ka ano-ano pero naggigibo ka kang isperso na mapakaray siya. And you don't always get what you want, what you expect. Minsan, ika pa si pinaparaot, ika pa si raot, nagtabang ka na, ika pa ang nararaot. And this is a true experience of Jesus. Sa iyang paglilingkod bakong pasil, itong mga hinugasan niyang mga disipulos, igwang nagnigar, igwang nagpasaluib, asinso iba, kan siya yaon duman sa krus, nakapako, gabos, nagdurulag, gabos, binayaan siya. Mayo na si tulong taon nindang iribanan, nalingawan gabos, kan nalaag sa alanganin. Dahil dahin ninda nasabutan, ang gabos na ginibo, kan sa tuyang kagurangnan. Kaya, iningrito po niya itong gigibuhon nyo niyan, sarong special na selebrasyon sa tuyang pinag-concretize, we act out the gospel asing kaipuhan na ipahiling ta ini. Kaya nga ni sa taon-taon na liturhiya, day po hinahali ang paghugas ning bitis. Although familiar kita, aram taan mangyayari sa liturhiya, pero padagos tang ginigibo, iyan tanganing liwat, mapagirumdum kita, na iyan ang ginibo ginibo ning kagurangnan. Sa iyang mga namumutan na mga disipulos, aram ning kagurangnan kung gurano kita, mga malilingawon. Kaya gusto niya na mahiling kung ano ang sa iyang kung ano ang sa iyang ginibo para sa tuya, and sa iyang ginigibo ini sa konteksto kan Eucharistia. Kung sa kuya lang pong maistorya, siguro familiar ka mo kang Last Supper na pinag-paint ni Leonardo da Vinci. As in, kung sa indo pong maobserbaran, one side lang kang table, nakaturukaw ang mga disipulos. Pero baga itong nagpa-picture taking lang, duman sa other side, dahil kabali, mayo duman na sa other side, kinag-distribute na lang kuta sinda na tanganing dahil sina magsurusuan. Siguro kung panahon ng pandemic, bako gayud kayan ang magiging kaluluwasan kang picture kang Last Supper. May distancing siguro sa table, as in occupied ang other side kang table. Pero sarupong naghapot, empty, mayong laog itong other side kang table. Pero sabi kang paliwanag, tangani ngaya na itong other side kang table, ito ang espasyo para sa gabos na iniimbitaran ning kagurangnan na makisumaro sa bangkete ning kagurangnan. Asin buot niya na nagabos kita makabali dyan sa bangketeng iyan ning kagurangnan. Asin ini ang kamautan, asin ini ang linalauman niya to
sa lambang Eukaristiya na gabos maging parte sa pagbaakang tinapay. No? Maging parte sa gawi na inining pagkamuot ning kagurangnan. Kaya ining satuyang rito na satuyang gigibuhon ngunyan liwat pagpagamiaw sa satuya kan gabos na ginibo kan satuyang kagurangnan asin ini gabos nangyari huli kan sa iyang pagkamot na daing kondisyon para sa tuya. Asin ngunyan satuyang masasaksian ang halimbawa na ipinahiling sa tuya ning kagurangnan asin lugod sa lambang pagpartisipar niya to sa Eukaristiya padagos niya tong marumduman ang mga ginibong ini kan sa tong kagurangnan. Amen. Isusunod na po ang rito sa paghanaw kan mga bitis. Kadakol na naghahapot, maski na ngani si Simon Pedro, kung taano, ta kinakaipuhan na hanawan pa nin kagurangnan, ang bitis kan sa iyang mga apostoles. Si Jesus mismo ang nagtao nin simbag sa hapot na ini. Tinatawan ta kamo nin sarong aarugan, kung ano ang dapat nindong gibuhon. Ang paghanaw kan mga bisita, sarong trabaho kan pinakanguhod na miyembro kan familia. Si Jesucristo na minimidbid na kagurangnan, asin pamayo, iyo an enot na nagtaonin halimbawa para sa paglingkod na nag-aako kan trabaho para sa buhay kan familia. Ang siring na paglingkod, iyo man ang gigibuhon niya to para sa pagkabuhay kan simbahan. Si Jesus, bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminuutan kamo, siring kan pagkamuot ko sa Indo. Si Jesus nakagurangnan, naghanaw kan sa Indong mga bitis, asin nagsabi sa sainda. Ining halimbawa, tinatao ko sa Indo. Kaminuutan kamo, siring kan pagkamuot ko sa Indo. Jesus nakagurangnan, naghanawan sa ilang mga bitis, asin
Matindog na po ang gabos. Sa Jesucristong kagurangnan, sinugo kan Ama bilang surugoon in Diyos. Siya napadigdib ako na paglingkodan, kundi tanganing maglingkod asin itao ang sayang buhay sa gabos.
Mamibi kita sa Ama, na ang pagmangnunyato sa labang saro, makaarog lugod, kan pagmangno ni Kristo sa to. Sa lamang pag-arang sabihon ta, kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang simbahan, huli sa inspirasyon kan selebrasyon kan Eukaristiya, ikapahiling sa bilog na kinaban, ang imahen ni Kristo na mamuot sa gabos sa katapusan. Pamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pag-iriwal, asin dai pagkainirintindihan, magpauntok asin ang katuninungan, maghade sa bilog na kinaban, susog sa tunay na pagkamuot, asin hustisya. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing kitagabos na nagtutubod na si Kristo, yaon sa konsagradong tinapay, makanuod na mahiling siya sa arualdaw niyatong pagtrabaho, asin sa mga manlain-lain na tao na sa tuong pinaglilingkudan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing kitang naghihiras sa sarong tinapay kan Eukaristiya, makanuod na maghiras kan sa diri, huli sa pagtabang sa kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Diyos asin Ama niya mo, aram niya mo na kung gusto ming mabuhay susog sa Espiritu nin sa imong aki, dapat na kami maglingkod na udok sa samong buot. Tabangi kaming maging kasangkapan ning katuninungan, asin tanda nin sa imong pagkamot sa kinaban. Inihinagad mi, huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Sunod ta po ang pag-ako kan Krisma, asin ang banal na ulyo sa parokya. Matukaw na po ang gabos. Kasubagong aga, kaibahan ang mga kapadian, asin ang banwaan nin Diyos, Simoy Reverendissimo Rolando Tirona, ang satong arsobispo, pinagkonsagra kan banal na Krisma, asin nagbindisyon kan ulyo para sa may helang. Ngunyan nabanggi, sa tuyang inaako ang Krisma, asin ulyo digdi sa satuyang parokya, para gamiton sa mga selebrasyon kan banal na sakramento ng simbahan sa mga maabot na aldaw sa taon na ini. Ang ulyo ginagamit sa pag-ulyo sa may helang, asin ang Krisma ginagamit sa pagbunyag, pagkumpil, asin pag-orden nin padi. Anulyo para sa may helang. Lugod ang may helang, nalahidahan kay ning Santo Ulyo, makamatik ang pagkaherak ni Kristo, asin kan sa iyang nakakaligtas na pagkamot sa hawak, asin sa kalag. Pag umawon ang Diyos, sagkod paman.
Krisma. Sa paagikan paglahid kay ning Krisma, lugod ang mga aki asin adulto na bunyagan asin kumpilon, asin man ang padi na ordinahan, makamati ning Diyos na regalo kan banal na Espiritu. Pag umawon ang Diyos, sagkod pa man. Pag isusunod na po ang pagdulot kan mga atang. Si mga nasa bote po, pwede ta na pong i-offer sa di kay Father. Handa ng bawat puso pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig ng pagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani ang sako asin sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod ken kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan na maninigong magsumaro kay ng mga misteryo na sa lambang pagrumdom kay ng sakripisyong sineselebrar. Nahaman ang gawi kan pagtubos sa mo. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanod sa sinakakaligtas, na dani asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkuran na padi, sa pagtugtas kan forma nindanin sakrifisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, bilang biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kaini sa pagrumdom sa iya. Pag ginakanmi ang sayang laman, sakripisyo na dinudulot para sa mo, kami napapakusog asin pag iniinom, mi ang dugo na pinabulos mo para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangeles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit at sinagang, panukan sa imong kamurawayan. Usana sa kalitasan, alalan at pinadigdig sa ngaran ng kagurangnan. Usana sa kalitasan. maluhod po ang gabos. Kaya maugayon na Ama, kaming nakikimayrek sa imo, nagpapamibi asin naghahagad, huli kay Kristong aki mo sa mong kagurangnan. Na akuon mo, asin bendisyonan, ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian. Na enot, idinulot mi sa imo para sa banal mong katolikong simbahan, papagkanig ang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon, asin mahadean sa bilog na kinaaban, kay bakan surugon mong si Francisco na sa mong Papa, asin kan sa mong Obispo si Rolando, patin kang gabos na nag-aataman, susog sa katutuuhan, kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Giromduma kagurangnan ang mga surugoon mo, asin ang gabos na yaon digdi, na ang pagtubod midbid mo, asin ang debosyon ara mo,
Para sa inda nagdudulot kami sa imo, siring na sinda nagdudulot sa imo kaining sakripisyo nin pag-umaw. Para sa inda man sana, asin para sa gabos nindang katuod. Para sa pagtubos kan sa indang makalag, para sa paglaom kan sa indang kaligtasan asin karahayan. Sindang nag-uutob kan mga panuga ninda sa imo Dios na daing katapusan, buhay asin totoo. Sa pagpapakinabang asin magalang na pagrumdom, enot kan mamurawayo na Maria, danay na Birhen, ina kan Diyos asin kagurangnan, nyamong Sesu Kristo. Siring man ki San Jose, esposo kan iyo man sanang Birhen, asin kan sa imong mga santos, apostoles asin martires, ki Pedro asin Pablo, Andres, Santiago, Juan Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon asin Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan asin Pablo, Cosme asin Damian, asin kang gabos mong mga santos, ulikan sa inyong mga merito asin pamibi, itugot mong pakasugon kami, kantabang kan sa imong pagsurog sa gabos na bagay. Kaya ining dulot niya mo bilang mga surugon mo, siring man, kan bilog mong pamilya, namibibi kami kagurangnan na magaya-gaya mong akuon, asin husayon mo an sa mong mga aldaw sa imong katuninungan, dangan hawason mo kami sa daing tapos na padusa, asin pagbuot mo na kami makabilang sa katiripunan kan sa imong mga pinili. Namimibi kami, O Diyos, na sa gabos na bagay, ining mga dulot papagkanigoon mong bendisyonan, midbidon, parigunon, gibuhon na maninigo asin na uumayan. Tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan aki mong urog na namumutan sa mong kagurangnan na Sesu Kristo. Bago kan aldaw kan pasyon, nag-ako siya ning tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot. Asin initaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo Dios, Ama niyang makakamhan. Pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini. Niya kaining mahalagang mahal niyang pagpasalamat giraray sa imo, nagbindisyon, tinaos sa iyong mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Pagkagalan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pag
Kagurangnan, kami na sa imong mga surugoon, siring man ang banal mong banwaan, ginigirumdum ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit. Kaniyo man sa ng Kristo, sa imong aki, sa mong kagurangnan. Nagdudulot sa imong malinaw na kamahalan, hali sa mga balaog mong itinao, ining osyang dalisay, osyang banal, osyang daing digta, banal na tinapay nin buhay na daing kasagkuran, asin kalis nin danay na kaligtasan. Lilingya ini kan maugay asin matiwasay mong lalawgon. Asin ako ang banal na sakripisyo daing digtang ostya, siring na pinagkanigo mong maako ang mga atang kan surugon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kan sa imong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo kan urog kahalangkaw mong pading si Melkisedek. Nakikimahera kaming nagpapamibi sa imo, Diyos na makakamhan, ipagbuot mo na inidarahon kan sa banal na kamot kan mga anghel sa sinanglitan mong altar, sa tubang kan Diyos nun mong kamahalan. Tanganing kaming nagpapakinabang kan urog ka banal na hawak asindugo kan sa imong aki, sa pakikisumaro sa altar na ini. Anas mapano man lugod kang gabos na langit no na bendisyon asin grasya. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Girumdumaman kagurangnan, mga tugang niya mong gadan, na nainot na sa mo, may tanda ning pagtubod, asin nagtuturog sa katuninungan. Nag-aarang kami kagurangnan na sinda, asin gabos na nagpapahingalo kay Kristo, matawan mo nin lugar nin kaginhawahan, liwanag asin katuninungan. Kami man mga surugon mong parakasala, naglalaom na dakula mong pagkamaherakon, papagkanigoon mong matauaning kahirasan sa pag-iriba kan mga banal mong apostoles asin martires, Juan, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, asin gabos mong mga santos, namibibi kami, akuon mo kami sa saindang pag-iriba, ika na dai nagtitimbang nin mga merito, kundi bulanos na nagwawaras kan kapatawadan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa iya, asing kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos nga marao, namimibi kami kagurangan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay nataling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Haray pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kang tanda ng katuninungan. Peace be with you. Agnus Dei, Vitoris, peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, Vitoris, peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, Vitoris, peccata mundi, dona nobis pace. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Spiritum, an
Logos Master, in itinere, atumus Matindog po ang gabos. Mamibig kita. Diyos na makakamhan, orasan sa mo na siring na binago kami kan pamanggikan sa imong aki. Sa panahon na ini, magkaniguman kaming mabasok kan bagay na nagdadanay. Siya na bubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Isusunod na po niya to ang paglipat kan Santissimo Sacramento. Maluhod po ang gabos. Virgen Maria, nagtumos din kinaman,
pangidam ni Maria. Namundag huli sa tuya, sa nagisumaro, sa pagkatotohan, pagkabuhay sa kinaban, magayon katapusan, at puri niyang pamanggi, disipulos kaibahan, inutob ang katugunan, sa sadiring mga kamot, dosing apostoles tinawan, buhay niyang sinanglitan, membo niya ni tawong tunay, asin na ni tinapay, arak na ni dugong buhay, minsan na inakikita, ang kalagmi pasariga, pagtubod palaada. Tantum ergo sacramentum veneremur cernue et antiquum documentum novos sedatri. Veneremur cernui et antiquum documentum novoce datritui Christit fides supplementum sensum defectui genitore genitoque laus et jubilatio salus honor Bertus quoque sed et benedictio pro
succedente ab utroque comparsit laudatio